سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إلى آخر آية. Dari sebagian tanda kekuasaan dan kebesaran Allah ialah diciptakannya pasangan kita, kaum laki-laki, dengan hadirnya wanita di samping kita. Untuk apa pernikahan itu? Litaskunu ilaiha, sarekkuammengngi engka ritu uruane tenang di sisi istrinya. Jadi, ananda kita hari ini, Ananda Sabran Hadik Mukhtar, yang mempersunting dindanya Nur Afni Azizah. Mudah-mudahan dengan itu dia jadi tenang. Dua, warahmah. Aga yaseng mawaddah, yaitu cinta secara biologis. Jadi pengantin kita ini dengan yang masih muda-muda itu, dia cinta istrinya hampir 90% karena biologis. Cantik mopi, malolo mopi, magaretta mopi lakkainna, ya. Itu cenderung seperti itu. Ya, buku tomatoa ni, bangsana ibu-ibu ta yolo, bapak-bapak ta yang sudah tua, itu sudah warahmah. Artinya cintanya bukan lagi biologis, lebih banyak karena jiwa kasih sayang yang tinggi. Ya, ku matinro sia bokori, makkaripu toni, cappu ni isie, moni-oni toni uttu'e. Dena gaga wedding ipigau sangadinna sia bokori, sioloi mua, tapi maddenne maneng isinna. Tidak apa. Makanya nandaku, Sabran, kuparingerrangi kita. Allah bilang itu ketenangan laki-laki dua fase. Fase mawaddah warahmah. Engka tu Turuane mawaddami. Iyana macoa-coa na binena, mabbine si. Mawadda si. Pak turu mawaddami nalellung, de nengka warahmah. Padahal intinya pernikahan sampai warahmah, sampai tua betul. Nah, inilah intinya kalau ibu-ibu, tomatoatta engka yolo itu, dan bapak-bapak yang sudah tua, usia 60, tujuh, sibawa lokko masijie mabbere jama, sisappareng sandala'na ku teddengngi. Ya? Itulah inti warahmah dan ini yang Allah harapkan. Jadi ini yang masih muda-muda, yang belum menikah, belum bersuami, ngerangi nak. Ya? Allah cipta kepada nandaku, mari kita memuji kepada Allah. Dengan izin Allah, nandaku dijodohkan. Ya. Tidak mungkin dia menikah bersama, apalagi kemarin sudah menikah. Itu karena jodohnya Allah yang aturkan. Tapi rezekinya harus anandaku Sabran yang cari. Harus berusaha keras. Dan insya Allah kalau, karena istri sebetulnya yang dia cari dari suami, setia, ulet mencari rezeki yang halal, dan insya Allah apapun yang diserahkan istri, makkunrai makanjai aga isodorkan ukuranina, insya Allah natarima dengan senang hati. Hasil keringat suami. Yang kedua, mari kita mengucapkan salam taslim kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kita menikah karena Nabi yang menuntun kita. An-nikahu sunnati, menikah itu sunnahku. Nah, pangka to riolo mangolo ko Nabitta. Makkeda surona Allah Ta'ala, meloka iya beribadah sungguh-sungguh. Makkeda Nabitta, issengnge, iya Nabi ka, suroka, mabbine tokka. Jadi tidak boleh tidak menikah. Oleh karena itu, sunnah Rasulullah. Sampai Nabi mengatakan, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nassakaraki Nabitta. Istri, nassakaraki Nabitta. Tania ummakku. Nah, oleh karena itu, sunnah Rasulullah sudah dijalankan kedua anak kita ini. Jaji engka maneng te kekuranganna. Tapi anandaku, Nurafni, apa kekurangannya Kak Sabrang, terima saja. Karena itulah yang diberikan oleh Allah. Mudah-mudahan dengan kekurangan yang dimiliki masing-masing, kamu saling melengkapi. Ya. Jadi, kunasehati ki cedde, Nak. Sedikit saja. Kede, Bu, makkuje dekku. Aja na ku indo'ta talaporo, salai. Harus silang. Jadi menantu lapor ke mertua, tidak boleh ke orang tuanya. Kenapa? Karena orang tua nanti akan bertengkar, iko sibawa no, sisalani tomatoae. Iyapa ku indo'na uraneta ipodang, ambo'na rega indo'na, indonata, naciri anakna, taciri si jolo anakta. Akhirnya mertua bilang, "Wih, setengah mati ka tu sappa mene tu makanja makko tu, maka si mupakkoiro." Jadi itu penting, Nak, ya. Begitu juga kalau memberi, Ananda Nur Afni mau memberi ibunya Kak Sabrang, kamu yang kasih, Nak. Sekalipun barangkali itu sumbernya dari Kak Sabrang, kamu yang serahkan. Begitu juga sebaliknya. Kak Sabrang yang harus kasih mertua, tidak boleh kasih masing-masing mertuanya. Pasti kadang, ya ku indo'na dia, pasti mega. Ya ku indo'ku ya nakada cedde'na. Ya apa kalau menantu berikan ke mertua, pasti masiri di menetue, weh, matuakku sai. Nanilai ka matu, weh, masekke. Nah, dan itu yang perlu kita pelajari, karena pengalaman hidup kita ini yang sudah tua, alhamdulillah, kita sudah lihat, oh, kue kelemahanna idi, oke, kekuatannya. Jadi upadaki cedde rahasiana supaya kita baku faham. Iya turane rahasiana ko matanna ndi, ah? Nah, rahasianya laki-laki di mata. Bettuanna, perempuan harus selalu kelihatan cantik. Pa iya turane rahasiana ko matanna. Iya nangka nita lebih makanja na binena, secara naluri tertarik. Tinggal iman yang menghalangi. Pasti tertarik, makkeda engka je lebih cantik je na bineku, engka lebih lincah je, engka lebih macca. Tapi kalau dia beriman, dia akan tahan dirinya. Akan tahan. Kenapa? Makanya perempuan harus selalu cantik. Melo jokka uraneta, pura memang ni dio, mappakeang makanja ni. Pangka tu makkunrai makkokkoe, Bu, HP-na mi naurusu. Itani lakkainna melo kantore, ma HP mopi, mopa ro tette. Akhirnya makkere-kere lakkainna. Bajanna makkeda, "Iya, Mbo, de wanre ku bola." Melo ka manre, nakkeda, "Loni sappa engka mo kutu laleng." Makana tamani. Itu suami tidak enak dia rasa. Akhirnya bajanna melo kantoro lakkainna, nakkeda, "Deng, anre ki jolo." "Aja na, engka mo ko kantoro." Ditinungi kopita jolo, "Aja na, engka mo ko kantoro." De tabau ka cedde, "Aja na, engka mo ko kantoro." Magana ko makkoni ro jawabanna urane. Nah, jadi itu suami dilepas, diantar dia keluar. Ya ku manre to tudang iseddena, to tudang. Tomatoatta riolo kan makkuaro. Namu de nanre indo anakna, suami makan, dia duduk di sampingnya. Makkutana, "Aga tu, Deng? Meloki aga?" Ya, karena ada riwayat begini, nah, Afni dengar ki, weh, ngeri nih. Banyak perempuan tidak bisa lakukan. Iyaro anakna Nabitta, ya, surona Allah Ta'ala, anakna yaseng Fatimah, seddi wettu makkutanai, kada, "Ambo, kega makkunrai kaminang makanja okko linoe?" Nakkeda, "Indo'mu, Nak, Khadijah binti Khuwailid." Makkeda, "Kira-kira rengki dua yawana ro, amboku, kiniga?" Makkeda, "Engka bali bolata, Nak, yaseng Mutiah. Elono mite, kira ku meloko mite magara ro taunna." Loh, makketto-ketto. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bisa masuk, Tante?" "Bisa, Nak." "Tamake." Tamani. Nappai tudang makkoro, takkongke uranena pole iyaro Mutiah. Takko naduppai ko pintue, nala iyaro bingkunna. Ala bertanina nala. Napabbiringnge. Benete mapusa uranena, nalangi pallullu bu handu-handu, na dia lap muka suaminya. Purairo nabimbing suaminya masuk di ruangan tengah, "Laoni, Deng, loki manre, engka nasiapkan. Engkani nanre tattara." Sudah itu ambil kayu, makkeda, "Engka iya jue, Denge, Upabbiring okko seddeta, iya ko puraki manre na made, de na makanja nasuku, tatetteka muka iya jue. Silakan dipukulkan saya kalau kita tidak suka masakanku hari ini. Ni iyaro Fatimah titti, Bu, Fatimah ro ni cingi-cingi ni, Pak, iyaro kapa bolai riolo kan sebbo-sebbo buah, ni ti, bue, ai. De nulle tangi, Bu, lari lisu lo bolana. Lisu lo bolana. Napodangi ambo'na, makkeda, "Ambo'," akkeda, "aja dulu maccarita, Nak, pura napalettukeng malaikae, makkeda makkue, dan kamu tidak tahan." Makkeda, "Ambo', pakkogaro idi makkure, makkoro, Nak, ku mucinnai surugae, perlakukan suamimu dengan baik." Makkeda, "Matana ladde, Ambo'." "Pigau mui, Nak, sesuai kemampuanmu." Coba. Jadi bayangkan itu, Bu, nasiapkan kayu, siap dia dipukul kalau tidak bagus masakannya. Dia duduk lagi di depannya, dia lap keringatnya. Dia ndak peduli nih, anakna Nabitta. Tidak dipeduli lagi. Yang dia peduli, dia urusi adalah suaminya. Jadi engkalingi ro ibu-ibu pa HP. Nah, jadi ro HP tuttu ipejje-pejje, kan ro lakkainna kasi. Engkani lakkainna melo manre, maliwasengngi, mapuse'ni, magani pole kantoroe, de najampa iya mutoro HP-na. Coba. Jadi tolong ini. Tapi saya kira di sini de to gaga ya, ma aku kampung laingnge waseng. Ya, kenapa nih bisa dia tunda-tunda HP-nya nah ya. Insya Allah. Insya Allah. Dan itu jangan sampai kamu juga tidak bisa masak, usahakan bisa masak nah ya. Insya Allah, weh, macam manasu ternyata pintar. Jadi beruntung sekali Kak Sabrang ini dapat istri yang pintar masak. Laki-laki juga, iya. Laki-laki juga. Insya Allah, ya. Masak Indomie pasti lancar. Pakai telur lagi, insya Allah. Insya Allah. Tapi laki-laki aja tosi di tamanu, makkeda deje na pada nasunna indoku. Beda tu kasi jam terbangnya. Aja takkeda magi je na makkue nasummu na die, de na pada indoku, manessa di de na pada indotta matoani, mappulo taunni mancaji ibu, iye kasi napi siagang esso, meloki pada nasunna jelas tidak mungkin. Jadi anak Sabran juga harus sabar. Tapi tak percaya, dia namanya saja Sabran, insya Allah sabar. Dia sabar menjalani hidup ini. Sekalipun bapaknya sudah tidak ada, dia bisa mengarungi hidup ini dengan penuh kesabaran dan bisa kuliah dengan bagus. Bahkan sekarang kerja di satu tempat yang luar biasa, hadir banyak kawannya di sini. Dari Itkes. Alhamdulillah, amin. Jadi aga pi peringerangki. Jadi rahasiana nak matanna ya. Jadi harus kau selalu kelihatan cantik. Ngelo ko Kak Sabran seddi wettu mudapi, niti-niti te maponco ro'na, appoco, arro ponco ko ko bola. Arro ponco ko, aja toni tu lalo-lalo yolona, daeng ke giji anu e, ko denge terakka ni rorota. Puaskan itu suami. Karena suami rahasianya di mata. Rahasianya di mata. Appitangngi aga napoji, aleangngi. Ya, ku parellu alengngi sebelum dia minta. Ya. Nah, pokoknya suami itu dilayani matanya. Sedangkan Nak Sabrang, nasihat yang kedua, perempuan itu nak, rahasiana okko ducculinna. Jadi itu perempuan ndak boleh kita ucapkan kata-kata yang kasar. Na cacca ladde tu makkunrai, namu ya lea doi, ya ku tarempoi dui, de natarimai. Kalau mana matupi. Ya, tapi yang jelas ketika dia dikasari dengan cara kasar diberi, biasanya perempuan dia tolak. Titi gare anakta, Bu, anak-anak urane sibawa makkunrai. Ya ku engka anakta urane makkunrai, sisala tu carana mendidik. Ya ku anak-anak makkunrai aja lalo takuasaraki. Kita kasih makanan, kada, "Anre ni, anre ni, anre ni." Tasorong iro. Aga naseng anakta, "Tidak ji, Mak, ndak jadi ji." Tapi ku anak urane aja lalo tapakko iro. Makkeda, "Anre ni, ai nanre tongeng tu." Namu yakkedai, ya ku talemuni lawe urane, nala, karena rahasianya di mata. Iya tosi tu makkunrai kasi, namu cedde yaleangngi ku makanja'mu nangkalinga, insya Allah dia terima. Tapi namu mega kalau dengan cara yang kasar, dia tidak terima. Kenapa? Karena perempuan memang diciptakan seperti itu. Dia perlu kelembutan, kehalusan. Al-Quran saja bilang, "Alaisa zakar wal unsa." De tu napada mbo urane sibawa makkunraie. Tidak sama. Kemudian yang kedua, yang terakhir, iyatu makkunraie, aga senna, kemampuan bicaranya banyak. Nah, jadi iyaro makkunraie, dia bisa bicara, Bu, sehari semalam, 20.000 kata. 20.000. Urane 7.000 mi, Bu. Laki-laki cuma 7.000. Jaji ku tuli mamekkoi lakkaitta, cappuni tu kasi, purani mannenna, apalagi ku doseng, guru, purani mannenna okko sikolae nalisu lo bolana, itanai tu ku manre, loki manre deh, purani. Makko mito. Anu kita, makko miro. Ya apa tu makkunrai de? Cidi pakkutanata lima jawabanna. Tanani gare bineta. Purani manre, Dek? Iye, purana, Deng. We, koronangnge leppang aku, ku pasampinna ro warungnge engka pabbalu pakea, Deng. We, manengka kanja sepatunna, serasina. Iya, ku talliang ro sepatunna, sibawa sandala'na, apalagi kato sase'na. Oko sampinna, Deng, engka to, Deng. Cidimi pakkutana lima jawabanna. Karena memang perempuan kemampuan bicara 20.000 kata. Jaji, Nak Sabran, iya ku manennai matu andindata Nur Afni, angkalinga bawanni ria. Makko memang. Iya tosi Nak Nur Afni, iya ku sabbar, apalagi asenna memang Sabran, tuli mammekko-mekko mi, de tu namicai, makko memang cappuni kasi papole ko kampus e. Poleni mappagguru, poleni mabbicara ke Pak Rektor, poleni mabbicara Pak Dekanna, cappuni kasi dena gaga. Aja namu tulu lellungi, pole kenroki, iga tasibang, aja na mega pakkutanata. To sukkurna lisu raneta dengan keadaan selamat, kita syukuri, alhamdulillah, tapasalamai lakkekku dalam perjalanannya, dan mudah-mudahan dia terhindar dari dosa. Amin. Aja na malampe mega ladde ku melo curita. Ya ku melo ku maccurita, seddi wettu kita curita mega. Nak Sabran ya? Ya. Saya kira cukup dulu karena biasanya ku tudang botting makko iye lainna pikkiriki na. Oh, de ro jaji curita nange de nangkalinga manengi. Ya, tapi tangkalinga mana? Oh, dia dengar ji, alhamdulillah, tasyukur. Jadi, insya Allah kita doakan dua ananda kita ini, ananda Sabran Khadik Mukhtar dengan ananda Nur Afni Azizah. Dia juga punya titel, aduh, dekat sekali ya. Ada apoteker, ada dia farmasi ya, sama kelompok dia. Dan insya Allah nanti melahirkan anak-anak yang cerdas. Amin. Anak-anak yang soleh-soleha. Ya, dan kedua keluarga besar, ya, insya Allah Lanrang dengan daerah ini, kalau tak salah ya, Rappang ya, dimaksud Rappang ini, dua-duanya menjadi dua rumpun keluarga yang saling mencintai, saling menyayangi, rukun dan saling tolong-menolong. Sehingga agama Allah ini bisa ditegakkan melalui kebiasaan dan peradaban atau adab tata krama kita yang kita jalin setiap waktu. Mari kita berdoa dulu sebelum kita akhiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma ya Ghaffar, wahai Tuhan yang Maha Pengampun, ampunilah dosa kami, ya Allah, terutama dosa kedua ananda kami yang sedang duduk hari ini, ya Allah. Mereka kemarin menikah, ya Allah, di atas nama-Mu, ya Allah. Semoga mereka memegang kuat tali pernikahan bersamanya. Ya Allah, jadikanlah rumah tangganya rumah tangga yang sakinah melalui mawaddah warahmah. Allahumma barik lahuma fi ashabihima wa jamihima fi kulli khair. Ya Allah, berikan berkah atas pertemuannya dan kebersamaannya. Ya Allah, lahirkan turunan yang soleh dan soleha. Semoga rumah tangganya benar-benar rumah tangga yang Engkau harapkan dalam kehidupannya, ya Allah. Sakin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terima kasih, mohon maaf. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.